أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وقال رضي الله عنه. Sebahagian daripada syarat diwajibkannya sumbahyang adalah at-taharatu anil haidhi wan nifasi. Sudah beberapa syarat nang semalam, sambungannya at-taharatu anil haidhi wan nifasi. Seseorang diwajibkan sumbahyang, terkhususnya gasan bibinian, pabila inya suci daripada haid dan nifas. Kita kembali, haid adalah perkara nang sangatlah lumrah bagi seorang perempuan. Apabila inya sudah sampai kepada masa balighnya, di dalam keadaan nang kebiasaan, disebut jua lawan istilah menstruasi, wan nifas, dan adalah nifas itu darah nang keluar dari rahim perempuan pada kutika ia selesai daripada melahirkan. Sepaling cepat nifas itu salahzah, satumat banar kaluarnya. Adapun nang kebiasaan itu 40 hari, dan nang terbanyak itu 60 hari beserta malamnya. Fala tajibu alaihima adaan wala qadaan. Maka apabila perempuan itu dalam keadaan menstruasi ataupun haid ataupun dalam keadaan nifas, maka inya kada wajib untuk mengerjakan sumbahyang. Adaan wala qadaan, baik sumbahyang itu nang tunai atawa nang membayar qada. Jadi inya kada boleh sumbahyang dan kada jua nang tatinggal sumbahyangnya itu dibayar. Apabila misalkan haidnya sehari semalaman, berarti hitungannya lima kali sumbahyang nang kada cagar digawi dan kada cagar dibayar. Apabila 6 sampai 7 hari, kali aja lagi saurang. Apalagi mun sawat 15 hari. Kenapa? Karena sepaling banyak haid serta nifas atau sepaling sedikit daripada sucinya perempuan di dalam satu bulan adalah 15 hari, 15 malam. Jadi haid bisa dikatakan paling banyak di dalam sebulan itu bagi perempuan 15 hari, 15 malam. Panjang banar ya kalo. Mun sawat 15 hari 15 malam. Galitiran lintuhut abahnya jagarnya. Menunggui kada tuntung-tuntung aja lagi ja. Apa? Itu. Setengah bulan 15 hari ya Allah. Betungguan banar cagarnya. Lain jakanya nifas ya kalo. Pas 40 hari berarti bahitung bungkusan mie ja. Apabila sadus, iya ta. Ya. Cuman asal jangan kakanakan aja mangganii mamakan jua. Mun kakanakan mah, nah itu tuh istilahnya nang mie itu bisa batulisan jauhkan dari jangkauan anak-anak aja. Nah, artinya kakanakan kada boleh mangganii mamakan. Salah hitungan kena cagarnya. Nah, itu kada nang masalah nang racun tikus atau nang apa nang jauhkan dari jangkauan anak-anak, mie bisa jua. Apabila misalkan abahnya mahitung, mahitung nifas umanya. Kama qala sahibu Safwatiz Zubad, fardun ala mukallafin qad uslima, fardun ala mukallafin qad aslama, wa an haidin wa nifasin salima. Ujar Ibnu Ruslan, sidin mamadahakan, maka jar sidin fardu atau wajib mangarjakan sumbahyang itu atas setiap urang nang baligh lagi barakal, qad aslama, nang inya beragama muslim atau beragama Islam, wa an haidin, wa an mahidin wa nifasin salima, dan apabila orang tersebut kada di dalam keadaan haid dan nifas. Kemudian syarat nang keselanjutnya bulughud da'wati, sampai dakwah ke tempat tersebut. Wahini bilang hampir ai sudah sampai dakwah. Amun bahari bulihlah kada, apabila misalkan daerah nang terpencil, jauh datang, apa ujar kita, khalayak ramai, kada sampai dakwah ke sana, kadada tuan guru nang masuk ke sana. Wah, ya kalo. Wahini balum tuan gurunya masuk, YouTube-nya bisa badahulu. Biar di padang nang kami bahari padang Pamulawan ai ke sana situ macam nang bilang nang 40-50 kilo pada kapayang masuk ka dalam situ. Kada mungkin wahini kada sampai dakwah. Kada sampai aja tuan guru ke sana bujur, cuman nang ditonton kakanakan bisa jua YouTube Ustadz Adi Hidayat, Ustadz Abdus Somad, sampai ya ngarannya. Asal maumpati mulai muka aja kaya itu nah pelajarannya. Nang ngalih nang ini rancak nang diumpati di YouTube itu nang saparu-saparu, satangah-satangah. Pas pemahamannya saparu-saparu, satangah-satangah jua. Nah, itu ngalihnya itu. Nah, maka saraba sulit pian mun satangah-satangah nih. Model kaya masin jua tu nah. Masin itu amun kada bagus sakakali, rusak sakakali. Amun misalkan bagus sakakali, lumayan kada dibaiki. Amun misalkan rusak sakakali, sakakali jua dibungkar, katahuan nang mana rusaknya. Nah, ini nang satangah-satangah ini nang sulit. Sawayah inya dites hidup, sawayah handak dipakai mati. Nah, itu ngalih itu. Model kaya genset jua. Nah, kaya itu jua urang balajar. Nah, jadi artinya amun handak mangaji, bujur-bujur mangaji. Ya kalo. Nah, mun misalkan kada tahu, bakurinah kada tahu jua, bujur-bujur balajar jua. Nah, nang ngalihnya ini nang satangah-satangah. Tahu banar maka kada, balajar kada tapi hakun. Nah, itu ngalih itu sudah tuh. Nah, cuman apabila misalkan ada masalah, paharatnya mangaras pada urang. Nah, sudah karas hitungannya. Ya kalo salah ha pulang. Nah, talalu banar. Jar Syekhina Muhammad Kasyful Anwar, bin Haji Ismail, ujar sidin, ya kalo, di dalam munajah sidin tu nang biasa dibacaakan oleh Guru Hakim. Pabila jar sidin muha sudah bungas kada, sugih maka kada, oh, jar sidin. Nah, mangaji barang nang iya, supaya sakada-kadanya akhlak menjadi satu, apa, pandangan nang baik di dalam kehidupan. Bagus. Sudah artinya bungas sudah kada jua, baduit makinnya kada, sumbungnya luar biasa. Nah, itu sulit. Yalah. Bulughud da'wati idza, fa idza lam tablughud da'watu fala tajibu alaihi salatu indar ramli khilafan libni Qasim. Pabila misalkan orang tersebut kada sampai dakwah ke tempatnya, kada tahu napa-napa, Islam kada tahu, sudahnya nang lain. Napa arti Islam inya kada tahu, intinya kadada nang malajari di sana. Ada mungkin dakwah, cuman nang lain. Kaya misalkan di Padang bubuhan Kaharingan di sana, kada tahu napa-napa inya di sana. Maka lam yajib alaihi shalah. Kada wajib untuk mengerjakan salat lantaran inya kada paham napa nang cagar digawinya. Kanapa? Kada kawa jua, napa nang handak digawi ngaran inya kada tahu. Nah, lain seandainya di sana ada haja. Inya kada tahu, cuman di sana tampat pambalajaran ada haja. Kawa balajar. Nah. Jadi ada parkara suruhan untuk balajar, amun di sana kadada nang malajari, apa nang handak dipalajari? Kadada. Lam tablughid da'wah, kada sampai dakwah ke tempat tersebut. Cuman wayah ini sampai. Insya Allah sampai ke mana haja, ya Allah, ada haja tarus. Fa idza lam tablughud da'watu fala yajibu alaihi shalah indar ramli. Kemudian nang keenam, nang apa lagi? Salamatul hawas. Salamatul hawas. Panca indra selamat daripada kerusakan. Nah, napa tu kisahnya? Fala tajibu ala man khuliqa a'ma asamma walau natiqan. Urang nang inya terlahir dalam keadaan kada mendangar, atawa inya kada melihat, artinya urang tadi kada mendangar sekaligus kada melihat. Khuliqa a'ma asamma, ya kalo, maka urang tersebut kada kawa dibarati lawan syariat, walau natiqan, mungkin inya kawa haja bepandir, kawa bepandir. Cuman inya kada kawa jua karena dari panca indra nang di apa, mata atawa talinga tersebut sampainya ilmu lawan inya. Ditulisakan inya kada kawa lantaran kada melihat, iya kalo, disambatakan kada kawa jua lantaran inya kada mandangar. Makanya kada kawa dibarati inya atau ditaklifi dengan syariat. Kada papa ai, lantaran kadada jua nang kawa dipadahakan dusa bagi inya. Kada tahu napa. Walau natiqan, sekalipun inya kawa haja bepandir. Kadang bepandir pun inya kada kawa jua. Lantaran apa? Kada tahu apa nang harus dipandirakannya. Inya kada mandangar bahasa kita. Garumu-garumu kada kakaruan ai. Wala qada'a alaihi idza ruddat ilaihi hawasuhu. Jadi misalkan urang tadi lahir dalam keadaan buta atawa inya tuli, Kemudian inya baubat, ya kalo kawitannya maubati, mausahai. Nah, dalam jangka beberapa tahun, 10 tahun intens pengobatan, diusahaakan sekalinya, alhamdulillah, inya mendangar kawa, melihat kawa. Mbah pang nang kaya apa nang semasa inya kada mendangar, kada melihat tadi? Wala qada'a alaihi, kadada kewajiban untuk membayar kewajiban sumbahyang atawa ibadah nang lain selama inya tadi kehilangan panca indranya. Atau bisa jua nang kaya ini, urang tadi asalnya malihat, mandangar, ya kalo. Nah, kemudian lantaran ada sesuatu, kecelakaan kah, penyakit kah, kemudian inya kada melihat, kada mendangar dalam sementara waktu. Nah, maka masa inya kada melihat, masa inya kada mendangar itu kada diwajibkan untuk membayar sekiranya inya di masa sesudahnya dikembalikan pendengaran serta penglihatannya oleh Allah dengan perantara beberapa syariat. Baubat kah, batatamba kah, apa barang haja. Kaya itu. Setahun inya kada melihat, kada mendangar, maka apabila kena dibulikakan keadaannya dalam keadaan mendangar serta melihat, nang setahun tadi diqadha kah? Kada. Ya lah, karena itu bukan pekerjaan nang salah. Ya kalo, itu masuk takdir Allah nang kaya itu. Lain sekiranya urang nang asalnya muslim, kemudian inya keluar daripada agama Islam, maka semasa inya keluar dari agama Islam nang disebut murtad itu, apabila inya kembali ke agama Islam pulang, maka masa murtadnya itu dibayar segala ibadahnya, utamanya sumbahyang. Itu syarat-syaratnya. Jadi kita ulangi, nang pertama syaratnya Islam, nang kedua syaratnya baligh, nang ketiga syaratnya orang itu beakal, nang keempat syaratnya orang itu suci daripada haid dan nifas, nang kelima syaratnya orang tersebut sampai dakwah ke tempatnya. Nah, sampai seruan kepadanya. Dan nang keenam, selamat panca indranya daripada kerusakan atau kekurangan. Yajibu 'alal aba'i wal ummahati amru auladihim al-mumayyizina bis salati idza balaghu sab'a sinin. Maka wajib bagi abah, wajib bagi mama, atau wajib bagi walinya seseorang untuk menyuruh auladihim kepada anaknya, atawa urang nang menjadi tanggung jawabnya, al-mumayyizina, nang sudah beakal, bis salati, untuk mengerjakan sumbahyang, idza balaghu sab'a sinin, apabila ia sudah berumur setidaknya 7 tahun. Wajib sudah menyuruh. Baligh biasanya berapa tahun? Sekurangnya 9 tahun kebiasaan. Kenapa ja maka 7 tahun? Karena kita disuruh melajari dahulu sebelum menyuruh urang sumbahyang. Ini kada mahalabiu lah menyuruh urang sumbahyang. Artinya menyuruh kekanakan tadi tuh untuk mengerjakan salat, bukan menyuruh kekanakan sumbahyang, kada. Nyuruh kekanakan sumbahyang tuh kada boleh. Ya kalo. Karena inya sumbahyang disuruh. Rahatan inya sumbahyang disuruh, ya kalo, kada boleh. Ini nang ujar menyuruh untuk mengerjakan sumbahyang. Nah, itu. Nah, bahaya ini bercampur halabiu sapalih. Untuk mengerjakan sembahyang idza balaghu sab'a sinin, pabila baumur 7 tahun. Nah, dalam pembahasan sebelumnya, kebiasaan baligh itu di umur 9 tahun. Mbah, 2 tahunnya ke mana? 2 tahun itu maksudnya di 7 tahun kita mulai sudah untuk memberikan pengajaran tentang tata cara sumbahyang. Karena dipadahakan di dalam satu kitab oleh seorang ulama, ujar Ibnu Ruslan, ujar sidin nangapa? Segala perbuatan amal nang dikerjakan tanpa ilmu, maka amalnya itu mardudah, ditolak. La tuqbalu, kada diterima, ujar sidin. Kenapa? Karena beramal tanpa ilmu. Mun gasan nang tuha-tuha kaya kita ni pang sudah nang kaya apa? Amun misalkan kada tahu, balajar. Disuruh balajar sambil jua dipalajari ilmunya sambil dikarajakan jua amalnya. Nah, jangan kena sudah misalkan kita baumur, kemudian anu ja dipadahakan samalam ja, apabila misalkan kadada ilmunya ja kada sah jua baamal, payah basusumbahyangan, itu luput pulang caritanya ngarannya. Nah, nang dipadahakan, ujar kita, inya disuruh dahulu menuntut ilmu sebelum beramal, lantaran nangapa? Lantaran inya balum mumayyiz. Inya di sini masih balum badusa jua sakiranya inya kada baamal. Makanya inya disuruhakan menuntut ilmu. Umur 7 tahun masih balum baligh lagi. Jadi, nang rata-rata 9 tahun berarti ada 2 tahun sekurang-kurangnya untuk belajar ilmu dasar sebelum inya memang diwajibakan untuk mengerjakan kewajiban syariat tersebut. Itu. Suruh belajar, dilajari, amun kita kada bisa disuruh belajar. Yalah, dilajari, amun kita kada bisa malajari, disuruh balajar. Jangan kita nyuruh aja. Kebanyakan wahini, ya ampun maaf, kadang kita menyuruh kekanakan sumbahyang, kitanya masih balum sumbahyang. Bukan berarti kada sumbahyang, kada, balum. Nu tuh ai ja, tu urang bang sudah dilanggar. Wayah apa jua lagi sudah, lakasi ka langgar sudah, kaina kaburu kamat urang. Nang tukang suruh masih balimpai lagi anduk, balum maka mandi lagi. Tuh. Maka kada kawa kakanakan nang ini manyoal kawitan, sarik nah kawitan. Pian bah aja, kada ka langgar kah? Aku sumbahyang di rumah, jar. Nah. Takana kakanakan nang ini jua inya, mungkin inya balajar ka langgar bah aja bagus sumbahyang. Nah. Cuman nang tuha kada habis akal jua pulang. Aku ja jadi imam, ja umamu ja sumbahyang di rumah, kada kawa ka langgar. Ja jua pulang. Ngalih urang tuha dilawani, saraba salah teh. Nah, kebanyakan alasan. Harusnya, pabila kita handak menyuruh kekanakan untuk mengerjakan satu perbuatan baik, maka contohkanlah perbuatan baik tersebut lawan inya, sekiranya tanpa disuruh inya sudah menggawi, karena itu melihat, karena inya melihat itu sudah menjadi kebiasaan, kebiasaan kita. Mulailah daripada perkara nang paling sederhana. Misalkan pabila kita masuk ka rumah, biasaakan maucap salam. Kada usah disuruh kakanakannya kaitu. Wa yajibu darbuhum 'alaiha idza balaghu 10 sinin ilal bulugh. Maka wajib untuk memukul. Nah, memukul ini nang kaya apa dahulu? Sebagian ulama mamadahakan wajib memukul apabila sudah baumur 10 tahun atau lebih. Ada sebahagian ulama nang mentafsirakan atau mentakwilkan bahasa memukul ini dengan pukulan nang mendidik, kada cagar babiru-biru kakanakan. Nah, iya kalo, sabuting. Ada jua ulama nang mentakwilkan ditegur dengan keras, bukan disakiti, kada dipukul, kada, ditagur haja, cuman labih daripada kita menagur pada kebiasaan. Nah, kaya itu nah. Jangan dipupuh, jangan. Wa yajibu darbuhum 'alaiha idza balaghu 10 sinin ilal bulugh. Nah, jadi ada dua versi pentakwilan ulama tentang darbuhum. Ada bujur berarti dipukul, cuman dalam pukulan nang mendidik. Kada di awak, misalnya kaya di paparut batis, jangan jua bahimat. Atau masa, nah, kaya itu. Ada jua ulama nang mengatakan ujar sidin ditagur haja, cuman nang lebih daripada kita menagur pada kebiasaan. Nah, sekira nang apa? Memberikan efek bagi kekanakan tersebut supaya ia paham bahwa ini salat adalah perkara nang luar biasa penting dan akan memberikan manfaat nang amatlah penting dalam kehidupannya. Nah, kaya itu. Disuruh jangan dipukuli, apalagi lawan kayu bapangkih, jangan. Kakanakan kayu bapangkih dipukuli. Jangan. Ya kalo, apalagi sudah wahini, ini bukah. Amun dahulu kada. Amun dahulu kakanakan, iyalah, masih kaya itu nah orang tuha. Wahini kira-kira mun kakanakan mengaji kada kawa jua nang kaya bahari lagi sudah. Mun zaman, mungkin di zaman kada pang mun bahari banar, zaman ulun halus tu kan kada bahari-bahari banar kaya itu nah. Mun ulun madahkan bahari berarti tuha banar ulun kaya itu sudah. Nah, jangan jua. Handak kaya anum masih lagi kaya itu nah. Bahari ja berarti tuha banar kaya itu sudah. Nah, kada bahari, kada hanyar haja jua, anum masih ya kalo. Nah. Zaman dahulu apabila misalkan handak mengaji, ya kalo kada mengaji dahulu kecuali, ya kalo apa ngarannya ujar kita pambanyuan paguruan tu hibak sudah. Dibawaakan baim, pokoknya ditimbaakan tu pang kamar mandi, nah wadah biskum-biskum hidin tu sudah ditimbaakan dahulu. Jadi tapih itu basalimput di, basulindang haja nah kaya itu, isiakan dahulu tu. Isiakan, maka kada mesin banyu ada lo. Zaman batimba di sumur, timbaakan tu pang dahulu. Tuntung maisi itu, hanyar mamuntal tapih sudah. Siap mangaji sudah. Nah, amun kada, kada boleh dahulu. Nah, kaya itu dahulu dasar ada. Nah, kaya itu. Ya cuman kada saurangan jua pang. Nah, inya bakawan-kawan jua, orang balima baanam, bagantian maisiakan nang intah. Nah, itu dahulu. Apabila misalkan nang takana turunan rami, rami jua maisii. Satumat banar tuntung maisii babaya bak mandi ha. Biskum nang anam lima buah, lima anam buah bak mandi. Amun takana turun berduaan, tu nah masak tu jagarnya. Masalahnya kada kawa berduaan aja jagarnya. Nah, kaya itu. Mungkin wahini sulit sudah. Nah, cuman bahari ya kalo pulang, ada pulang babalikannya dahulu. Artinya, biar kita mahadiahi paguruan seala kadarnya. Kanapa kamampuannya seapa jua. Nah, ya kalo mahadiahi nang ujar kita nang sagula haja kupi teh itu gin luar biasa syukur sudah, mun takana gurunya lalakian bisa lawan ruku-rukunya kata mahadiahi. Nah, kada saban hari jua. Nah, mun wahini kan lain sudah. Nah, jadi mungkin sesuai lawan zamannya, nah, kaya itu nah. Nah, jadi wajib untuk mendidik kekanakan tadi dengan pendidikan ilmu agama sebelum inya mengerjakan, sebelum inya mendapatkan kewajiban untuk mengerjakan ibadah tersebut. Sekiranya inya sudah berumur 10 tahun atau lebih, masihlah kada hakun lagi belajar ataupun mengerjakan ibadah, tagurlah inya dengan keras supaya inya faham bahwa kewajiban ini adalah perkara nang penting bagi dirinya dan akan memberikan sesuatu nang sangatlah penting bagi keperluannya di masa akan datang gasan inya. Kemudian mas'alu zawalil mani'i, wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna. Alhamdulillah, wa na'udzubika min hali ahlin nar. Allahumma rzuqna al-ikhlas fi talabil ilmi wa nashrihi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.